Syalom ras mejuah-juah Moria kekelengen kami. I bas minggu enda sada kemalemen ate tole ibereken Tuhan ku bas kegeluhenta. Banci denga kita ngorati Kata Dibata si menjadi bahan PA Morianta kerina. Kekelengen kami Moria, mari sipesikap ukurta lebe, gelah erlayas perukurenta Kata Dibata si ialoken kita, nerangi perdalanen kegeluhenta i bas doni enda. Sipesikap ukurta ras kita ertoto. Kami la lupa ngataken bujur tetap ku adep-adepenNdu, Tuhan. Janah pemindon kami, pengarapen kami tetap nandangi Kam, gelah gegeh ras Kesah Si Badia si negu-negu kami, ras si ngajari kami erbelas kerna kebenarenNdu. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amen. Kata Dibata si menjadi pengogen si pemena erpalasken Kitab Perbahanen Rasul-Rasul pasal 18 ayat 1 seh ku bas ayat si peteluken. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Kenca bage itadingken Paulus kuta Aten janah lawes ia ku Korinti. I Korinti jumpa ia ras sekalak Jahudi gelarna si Akuila. Asalna i propinsi Pontus nari, lenga ndekahsa ia reh i Italia nari ras ndeharana Persilia. Pindah ia ku Korinti i Italia nari, sebab kerina kalak Jahudi ipelawes Klaudius Kaisar Roma i Roma nari. Idahi Paulus kalak enda ndai janah perbahan seri pendahinna, e me erbahan tenda, e maka i rumahna Paulus kesilang. Bage ka pe i bas kitab Roma pasal 16 ayat 3 seh ku bas ayat 4, iogeken kami ka kata enda man banta. Mejuah-juah man Persilia ras perbulangenna Akuila, temanku sada dahin i bas dahin Kristus Yesus, si la mbiar ngasamken kesahna man gunangku. Mbue bujur kukataken man bana, labo aku saja ngataken bujur man bana, tapi pe kerina perpulungen-perpulungen kalak si labo Jahudi. Cibarendam pengogen Kata Dibata i bas kitab Perbahanen Rasul-Rasul, bage ka pe i bas kitab Roma si enggo ndai iogeken kami man banta. Alu tema si ipeseh man banta i bas minggu enda e me kap, sepengodak sepengole. Syalom man kerina Moria, mejuah-juah, damai sejahtera nemani kerina kegeluhenta. Minggu enda, sada hal lebe si menjadi pokok pemikirenta, i bas kita mengevaluasi perdalanen kegeluhenta, kerina kita mesikel nggeluh sepengodak sepengole. Kegeluhen sepengodak sepengole e la situalen, la berat sebelah, la enda erbahanca la sikap man tatapen, tapi man tatapen pe sikap, man nanamen pe sikap. Artina mewujudken kegeluhen ersada arih enda, i ja pe penting kita ibabai, baik caranta rukur ncibalken ranan ras perbahanenta, gelah i bas poin-poin tertentu ncibalken si enda kerina banci mpeturah sikap saling menerima dan saling memberi, gelah terwujud sikap sepengodak sepengole i bas kegeluhen enda. Adi ngalo saja ka pe ateta labo banci, adi mere saja ka tanpa ngalo, e ka pe labo banci. Harus menerima dan memberi, gelah banci terwujud biak kegeluhen. Sada penggejapen, sada pengangkan, satu tujuan, apalagi tujuan hidup bersama di dalam Kristus. E maka si menjadi renungenta, adi si oge ndai Perbahanen Rasul-Rasul. Ngerana kita tentang Akuila ras Priskila. I bas Pustaka Si Badia labo mbue kal iangkatken kerna si dua kalak enda ntah pe dua tokoh enda. Adi sinen i bas Pustaka Si Badia hanya enam kali nama itu muncul, baik i bas Perbahanen Rasul-Rasul, i bas kitab Roma, bage pe i bas 1 Korinti. Artina terbatas nge enda muncul ku permukaan gelar Akuila ras Priskila enda. Tapi amin bage gia kekelengen kami, lit piga-piga poin si idah i bas kegeluhen suami istri, ndehara ras perbulangen e, si erbanca jadi sada motivasi man banta i bas kita ndalani kegeluhen enda. Akuila ras Priskila nadingken Roma seh ku Korinti. Enda erkiteken kai? Erkite-kiteken Kaisar Klaudius mpelawes kerina kalak Jahudi. Sebab i bas pemahamen kalak Roma bahwa kalak Jahudi enda mbereken ajaren si erbanca kacau kalak si tading i Roma. E maka kerina ibahan sensus, kerina kalak Jahudi ipemulih ku kuta kemulihenna, la banci tading i Roma. Banci sipikirken ketika Akuila ras Priskila memulai usahana i Roma, enggo berkembang. Tapi erkiteken lit peraturen pemerintah reh i bas Kaisar nari harus kembali ku Korinti. Seh i Korinti tentuna enda dengan situasi memulai babak baru, la gampang kekelengen kami. Memulai usaha baru e tentu i jenda butuh perjuangan. Tapi siidah, melewati perjuangan e, Akuila ras Priskila tetap ersada arihna. La ia sipanjang punjuten, la saling menyalahken, tapi dua-duana teridah tetap ersada arih, semangat untuk memulai usaha baru di tempat yang baru. E maka selanjutna, adi sinen pe tole kai si iberitaken i bas Kitab Perbahanen Rasul 18 enda, selain ia dahinna erban tenda, i jenda ia jumpa ras Paulus lako banci bertemu erkiteken sada profesi, sama-sama memiliki pendahin, memiliki kemampuan erbahan tenda. Jadi perjumpanna enda i bas dalam situasi langa bo stabil kal ekonomi e. Tapi alu meriah ukur banci ia bekerja sama dengan Paulus. Selain bekerja sama dengan Paulus, banci alu ermeriah ukur ia ngaloken Paulus menompang di rumahnya. Enda siidah luar biasa kal kinirsadan arih Akuila ras Priskila sebagai perbulangen ras ndehara. Janah pe siidah perkembangan selanjutna, i bas ia ngaloken Paulus kesilang i rumahna, dia bekerja sama dengan Paulus lako banci erberita kerna Injil yang harus disampaikan Paulus. Dukungna Paulus, bahkan rumahna sendiri pe iberena guna ingan perpulungen. Enda sada hal si patut enda icontoh. Melala kal kegeluhenta enda i bas jabu e adina la mejile ekonomi, perpulungen pe ningen dehndu, "Yah, enggo me la je ukurku," ninta. Rumahndu perpulungen, ia sangana sibuk kal, melala, rontang, kai kerinana, dan lain sebagainya. Tapi mereka dalam situasi ekonomi belum kondusif, langa mehuli. Tapi adi untuk dahin si mehuli tetap memberi diri ras rumahna ipake guna si mehuli e. E maka i bas si enda me teridah igejapken Paulus. Selain keluarga enda mensupport pendahin erberita si meriah e, keluarga enda pe mbereken dukungen lako banci enda bekerja sama dalam usaha. Terakap kel akap Paulus i bas ia ndahiken pebelang berita si meriah e. Jadi i bas si enda me iturikenna kembali i bas kitab Roma 16, bahwa ketika Paulus lanai tading ras Akuila ras Priskila, tapi perbahanenna nandangi kalak si deban, terlebih dukungenna untuk berita si meriah e, tetap bertumbuh ras tetap ilakokenna i bas kegeluhenna. Enda me ikataken Paulus Roma 16 ayat 3 sampai dengan 4. Kukataken mejuah-juah, kukataken bujur man keluarga enda, sebab nggit ngasamken sinasana si mehuli guna berita si mehuli e. Enda inget Paulus keras, ieteh Paulus perkembangan si mehuli teridah i bas keluarga Akuila ras Priskila. Kekelengen kami kita kerina Moria, tentu kita belajar ras ngidah kinirsadan arih Akuila ras Priskila. I bas kinirsadan arihna e la terjeng i bas erbahan si mehuli, tapi ersada arihna ngalaken perbeben, ras tetap tutus melayani adalah kunci kehidupan yang perlu kita contoh i bas keluarga enda. Bagaimana dengan kita? Apakah megati erkiteken perbeben reh ku bas jabuta arihta pe lanai ersada? Apalagi tutus melayani, megati absen kita bas melayani e. "Aku cuti lebe perpulungen, cuti aku lebe ku gereja, mberat sangana," ninta. Melala perbebenta rubat ka bas jabu e, ternyata keluarga ini mereken contoh motivasi man banta. Pernah nanamina usaha sukses, tapi erkiteken peraturan dia mulai dari nol lagi i Korintus, tapi ersada tetap arihna lako banci membina ras pe bangkit kembali dalam membangun usaha, berjuang bersama, ngelai si mehuli, enda me si icidahken keluarga Priskila ras Akuila, sepengodak sepengole kal ia ndahiken dahin si mehuli e, bage pe menata ekonomi keluarga dari nol kembali untuk bangkit. Bage ka pe kekelengen kami. Sepengodak sepengole i bas jabu kerna kecibal kegeluhen e ternyata sangat penting kal si gelem ras si pupuk gelah bertumbuh subur. Rusur nge kita sitahanen ras anak jabuta. Rusur nge kita la sicocoken, itu biasa. Tapi i bas litna hal yang membuat kita tidak cocok, tapi menuju kecocoken labo masalah. Cekcok untuk cocok itu perlu. Labo cekcok untuk berpisah, la bage. Cekcok sedikit untuk mengambil cocok yang lebih banyak, kenapa tidak? Boleh kita berdiskusi, melala gia enda beda pendapat, tapi tujuannya dungna sada. Bagem kepeken kita memupuk hal-hal si erbanca sepengodak sepengole kita. Teridah sada, teridah duana. Ku ja sada, ku je duana, nina kin. Ula ka kari enda ka kal si pebelin, adi ku ja sada, ku je duana la kita kari man pendeta nindu ka. Sebab pendahinta banci berbeda. Oke, tapi dalam hal yang lain, beda pe pendahinta ras perbulangenta, tapi hati kita tetap satu. Buktina hati kita tetap satu, bas dahin si mehuli e pe, la kita sipanjang punjuten, tapi memiliki tujuan dan pekerjaan yang sama untuk mencapai satu hal yang baik. Ia. Jadi arah bahan PA Morianta enda, lit dua si icidahken Akuila ras Priskila si menjadi contoh man banta. Si pertama, Akuila ras Priskila sada keluarga si peduli nandangi dahin Dibata. Keluarga Akuila ras Priskila si peduaken emkapen. Teridah si menjadi motivasi arah keluarga enda man banta emkap. Berita Injil si ipeseh Paulus e bertumbuh kal bas dirina. La sia-sia kata Dibata si ialokenna, tapi terbukti i bas ia ndahiken dahinna si tep-tep wari. Kita pe bage Moria. Kita selaku Moria GBKP, bagaimana kita peduli untuk pekerjaan Tuhan. Bagaimana kita memberi diri termasuk kinilitenta untuk Tuhan. Amin pe enggo silakoken terus tingkatkan untuk itu. Ras si peduaken, kata Dibata e, si rusur kal sibegi, apakah bertumbuh nge man banta ntah lang? Mari kita melihat, pelayanan gereja enda ula sijadiken kita tolak ukurna, tapi persadanta nggeluh ras Tuhan tetap si menjadi tolak ukur adalah Dibata. Jadi enda me erbahanca pertumbuhen kiniteken Akuila ras Priskila, termasuk kita pe. Adi bertumbuh ateta kinitekenta ras Tuhan, Dibata si menjadi sukat-sukat nggeluh, labo perukurenta. Adi Dibata sukat-sukatta nggeluh, la banci lang kita akan semakin mengenal Tuhan lebih baik. Lit ketedehen ateta nandai Dibata. Bagem kecibal kegeluhen si patut siwujudken kita i bas geluhta. Bage ka pe rikutken bahan studi kasus enda kari banci ogendu, janah lit sharing si ipeseh jenda telu. Si pertama ogeken kami, i bas kita mejingkat ngelai, pernah nge kita ngalaken tantangen si bagi ialaken Bapa Randal, uga bentukna, pasti pernah. Tutus pe kita salah, la pe tutus salah. Bentuk-bentukna banci kari turikenndu i bas diskusinta. Nomor dua, kai si enggo silakoken sedekah enda selaku bapa ras nande i tengah jabu, gelah kita ras anak-anakta sepengodak sepengole muat bagin ngelai i bas kegiatan gerejanta, turiken dingen kai ulihna. Tentu kita sebagai orang tua, mesikel nge kita ras anak jabuta asa ngasup ras talenta si lit bas kita memberi diri untuk Tuhan dalam pelayanan. Tapi megati la kal bagi si iarapken kita. Megati mis ralau. Tapi kai ulihna, selagi kita berusaha berjuang untuk si mehuli e, pasti si mehuli kam ulihna. Adi langa gia berhasil, lakukanlah terus si menjadi harapan dan keinginenta, libatkan Tuhan mewujudkensa, gelah kita la meganjang rukur i bas ngelai Tuhan i bas kegeluhenta enda. Nomor telu, i bas HUT Mamre enda sicidahken kita sepengodak sepengole alu erbahan foto bersama ras keluarga, lakukan. Ini bukan masalah sulit. Tapi penting si menjadi catatan man banta, ula bas foto ngenca kita teridah sepengodak sepengole, tapi i bas kinata kegeluhen pe terbuktilah kita sepengodak sepengole. Selamat mengikuti PA Moria man bandu kam kerina kekelengen kami. Tetap semangat, Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Kami ngataken bujur arah kata Dibata si ningetken kami, gelah kataNdu e Tuhan jadi gelemen man kami, mengobah sikap kegeluhen yang lebih baik si banci ipersembahken kami i adap-adapen Tuhan. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin.